Śliczny nóż. Marzenie spełnione. Siemanko, czołem. Dzisiaj sobota. Kurier Impostu zrobił mi niespodziankę. Dostarczył paczuchę w sobotę. Jest to wyczekana paczka od sklepu Artemix. Tutaj macie adres. Kupiłem sobie nożyk, którego szukałem bardzo długo i o którym marzyłem. Zaraz go rozpakuję i prawdę mówiąc nie mogę się doczekać. W takim stopniu nie mogłem się doczekać, że nawet myślałem, czy nie otworzę paczki od razu z paczkomatu. I już Wam pokazuję, co jest w środku. Co do samego sklepu, bardzo konkretna obsługa. Naprawdę. Jeszcze co do sklepu i konkretnej obsługi. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że wybrzydzałem, jeśli chodzi o kolor. Zadawałem miliardy pytań w mailu do pana ze sklepu i zostałem potraktowany bardzo miło. Ok. Co my tu mamy? Jest torebka foliowa. 200 gramów. O, nie mogę. O, nie mogę. Patrzcie. Dziękuję Wam bardzo. Żeby nie było wątpliwości, za ten nóż pod spodem zapłaciłem. A to jest chyba prezent. Chyba czytali, oglądali chyba filmik z pochewką. Dodatek do pańskiego F1. O matko, dzięki śliczne. Momencik, poczekajcie chwilę, lecę po F1. Jestem, czym prędzej wróciłem. Jest pochewka, którą dostałem w prezencie. Jest i moja F1. Ciach. I tu blokada. No, ja tej skórzanej pochewki używam do lasu. Wieszam ją sobie na szyi. A tutaj z tą pochewką ten nożyk nabrał takiego taktycznego sznytu. Jest też ta pochewka mniejsza, więc jak będę nożyk przynosił w nerce, bo ja go edycuję, noszę go ze sobą na co dzień, to będzie sobie mieszkał w tej pochewce. Dziękuję jeszcze raz ślicznie. Mega prezent, mega się cieszę i bardzo jestem zaskoczony. Naprawdę. Naklejkę z napisem dodatek do pańskiego F1 zostawiłem sobie na pamiątkę. Fajna rzecz. Dziękuję pięknie raz jeszcze. Dobra, F1 odkładamy, bo nie ona jest jakby w centrum zainteresowania dzisiaj. Co tam jeszcze mamy? Paczuszkę z naklejkami dostałem. Super. Na pewno jedna z nich pójdzie na lampka. Czyżby to były? Tak, to są plasterki Falkniwem. Patrzcie. Super, dzięki. Ok, i teraz przechodzimy do konkretów. Wow, z tego wszystkiego aż mi w gardle zaschło. Hologram na pudełku. Pokażę Wam też pudełko, żebyście widzieli, jak wygląda oryginalne pudełko z tego noża. Więc mamy tutaj hologram. Opis. I wyciągamy cudeńko. Nie mogę się doczekać, prawdę mówiąc. Czekałem prawie 3 tygodnie na sprowadzenie tego noża. O, jest etui z delikatnej skórki. Super, cieszę się. I jest. Falkniven Gentleman's Pocket Knife. Wykonany z laminatu COS. Z tego co pamiętam, to 18 cm długości ma. Możemy sobie sprawdzić. Mam miareczkę. I tak, w rzeczy samej 18 cm długości,
Długość ostrza to 8, długość ostrego to 7,2. 3 mm grubości klingi, 60 Hz twardości, blokada Linear Lock. Oho, siedząca bardzo pewnie. I okładziny wykonane z Ironwood, z drewna Ironwood. Ale jest fantastycznie cudowny. Logo firmy Frokniven, królewska firma szwedzka. Śliczny nóż, naprawdę piękny nóż. I naprawdę gentleman folder. O, udało mi się jedną ręką otworzyć. Widziałem w internecie, że jakiś użytkownik otwierał go jedną ręką. Laminat na ostrzu, wyraźna linia laminatu. Mega nożyk, mega się cieszę. Blokada chodzi dość twardo, ale dobrze. Bardzo ładny kolor drewna. Ogólnie przy zamawianiu nożyka, jak już przyszły noże do sklepu, do sklepu Artemix, poprosiłem w mailu, abym mógł wybrać sobie kolor okładzin, ponieważ nie chciałem, żeby okładziny były takie jednolite, żeby było jak najwięcej jakichś przerostów, barw tego drewna i tak dalej. I dostałem foteczki, mogłem sobie wybrać swój własny model. Dziękuję naprawdę za to odpisywanie w mailu, pięknie scentrowane, na te wszystkie moje pytania, bo byłem uciążliwym klientem na pewno. Śliczny, naprawdę śliczny. Ok, teraz go porównamy do takich noży, które możecie mieć bądź widzieliście, chociaż pewnie Victorinoxa każdy z Was ma lub widział u kogoś, więc sobie porównamy z Victorinoxem. No, możemy dać jeszcze do porównania scyzoryk Baka. No, Bak jest z tego wszystkiego największy i najcięższy. Troszeczkę odsunę, żebyście widzieli. Piękny nożyk. Naprawdę piękny nożyk i jestem bardzo, bardzo zadowolony. Zachwycony jestem. No, złapże ostrość. Bardzo ładny kolor drewna. No nic, no nie babulewam więcej, bo cóż ja mogę powiedzieć. Po prostu się cieszę jak dziecko z nowej zabawki. Śliczny nóż. Marzenie spełnione. Piękny. Pozdrawiam całą załogę sklepu. Dziękuję za fantastyczny prezent, jakim jest pochewka do F1. Bardzo mi miło. Nic. Bywajcie i do następnego. Hej.